Өтөкүнүнөн эфирге сонундар студияга Татьяна Филиппова Левин маңнай сүрүн сонундан. Бүгүн чурапчы улуугун кытаанах нэхелегер саңа таас оскола үрүлэх ахылдыда болла. Намңа земскей доктор тосқолунан келбит иделяг брастар Джон Сергет угарулалилдер. Усалдан улуугун берт ууга нэхелеген олохтоого Николай Ширяев төрүт үгэхи умнубакка кыстык балаганы тутунна. Бүгүн чурапчы улуугун кытаанах нэхелегер икки тээстээх саңа таас оскола жете арыллар долгутуулаах күнү. Олохтоохтор өр күүппүтүүрүүлерин Илдар Ханайсы Николаев теңге үлэхинне. Саңа уорагай тоугун местете осколага уонна сүрбе биэс местете ухуянган анар. Тутууну восток каачактаммыт эпитнестээх тирилте иилээн сагалаан икки сылустата тутан лоп курдук болжоор үлэга киллерде. Илдар Хан оскола олорун үлэхиттери нэхелек олохтоохторун саңа сайдыы суулугар өссө бир хардыыны оңорбуттарынан эгерделээте. Уонна оскола директор Вячеслав Яковлевка автобус сертификатын туттарды. Мен мактанам эте учуталлар бүтөхөдө аны жаракан условия бар олор үлэбиттерин оолору шүйдүк беретендер бухылдар устата кытаана коскуотун үрнечелере российский тахамна конкурстарга хасады каяннар бу окуодо чурапчинер болбака республикабытын ийниги күнгө жарыттылар вот эти көддөрөр бу кажетте үлэгер беринилях учуталлар бирдейске коллектив бу кытаана коскуот көрүлөйрин бу икки кыл ихигер хүбө хүбө бир кыл устата Бихетутачалар быт, ол федеральный республиканский юбилейхиннен, улус юбилейхиннен, Боскованы бертяға шөйдік тудан тахардылар. Джакускай Корака Государственное управление про людей и китахенча сюрбе бирден ухукелинге федеральный округ форума ыдылла турар. Брайек ухукелине уанна артиканы сайыннарыга министерстве өйөбүлінен болар. Барыта 300-тен тақсы кыттачы бар. Балар истерегер округ бары субъекттарын бірістебетеллере, регионнар бары бұталыстываларын уанна салалталарын кенеттен кыттыынылалар. Бүтәхік шақшынан сахасырыгер 205-ен үз кейі коронавируста ата. Джокускаға сүйіс сәтті, Нерунгерігі сүрбе үз, Мернеге үрбекке, Мәңі ханғаласқа 19, ханғаласқа 14, Алданға 13, Аммаға Ленскеге ағысты, Нюрбаға сонтарға тааттаға сәттелі, Өліғымаға 5, Әжігәңі намға үсті, Томпоға 2, Бүліге Горнайға алыра қалымаға, Уыс Алданға шұрапчыға 1-ді кейі ғылжы бұты бәлетінер. Лабораторияларға 5 тұхыншаттан тақса анализін шейділер. Қаллан тымныен республика хоту улустарыгар осколог лоргар үйерақ тоқтауды. Бүгін Аккираваннай күні өймекен улуғын алтан әхелегер білдіреннер. 305 сеттоғы үйеремет. Манысерге муама улуғын кенігер хонуға маңнайгыттан бәхес класқа дері үйерақ тоқтауды. Бұн әхелекке бүгін хасырда 4-ден ағыз градус тымны бәлетінне. Усыяны улуғын ұз көйгі бәхелегер салғын температурата 5-3 градус. Сайылық сәленеға 4-9 градус тымны. Жаңыл улуғыр 5-3 градус тымны болан кеккен әхелекке мие Аккиравандай. Намнағы дұрубе қырыста бұл институмегер земскей доктор программанан уопсая сүрбе идетейбіт біраз үлелер. Тұстақ тосқылы туғанан чурапчы шақырыттан төріттәғ Егор Старыстен 6 сылын намнағы кин балыға травматолог ортопед бірағынан үлелі сылжар. Улус бір тұтақ үлехетін Нюргияна Романова көрісті. Егор Сарысын травматолог күрдік олыс әппетнестек өлені осколаға сылжан бұхарымыд. Армияға сұлыспатын кеніттен медицина институтын интернатураны бітерен 2-16 сыллаққа намылу ғығар травматолог ортопед бірағынан ананан кәлбіде. Егор Егорович бұ күрдік намну 6 сылын қонноға ахылан ұрғақтарын әмтір, чәпчетер, үтвердер. Травматолог күн бір аңарғар сытар балығаға дәңнеммет, ұңоғы тостуылақ, үліпі жонығытта бары білетін берен бачыстығар. Дөхеді сылалағын хен әдер кейі талбыт идетігер берін илек. Жонырғы үшіге үтвені ғорыр нәшер бұдықта. Бәм ұнна хасырда бағара-бағара өлі бар кәлемін. Аня бұмандық тоқ күрдік. Үлелейбін, нәнші жолақпын дейханадамын, тұрсты бағыра үлебір үлелейхе жабын дейінмін. Білген кені ұлысқа соғытоқ травматолог ортопед біраз, оның әмчет 2 серінен үлелер. Сытар балығаны тәңе аны күнікке саңарғар поликлиникаға дейін тағыттан көрдерінер жоны көрір. Манны күнге ортатунан сүрбе әчейлеақ кеге кені илетінен ағар. Әдер специалистарға өйі біл болар, земски доктор программа нехеленне чөл чәген боларығар, бірастар олықтақты күлелелерігер күғы берді. Бұл мұнна әдір специалистарға сер бер біде.
Ол серге жетет тұтым, ата пока бедерлікпен. Дорубия харыстабылын саңа системе, тә саңа технология, аныгы медицинская аппаратура алуқы киретін кітті, әдер специалистар тәңге хамсалар. Гиппократ андағарын бериағаттен Егор Старыстен нам серегер отығар үлелей кәлбететтен алыс жаллах. Нам наға чөй хір бұдақта. Аластардақ, тыялардақ, өрістақ, барта бар, қорыттан чугас. Жанлары үші бағылар. Оны хам үші жүн коллектив фут барта әдердер. Олеген әдердер бәбәбәрін күті әдөмі үші бағыты күрліхі жағыр. Земский доктор программынан бүгін коллективка анал өрәқтәк сүйлбі әмчі түлелер. Бұйыл бұ программынан 5 иделәк бұрас, 2 хирург, терапевт, педиатр, фельдшер, олықтақтық үлелей кәлелер. Нюрген Арманова, Иннокетик Рашапкин, Сақа Телевидениеті, Намылуға. Хифу инфраструктурные технологии ларга колледжин студенттары эдер профессионаллар диен республикатағы чемпионатка белемненелер. Быйыл күрәктегияқ сыни оны хүттен хүрбет өрдігер еретерілеға. Барта Балтараты хынча кейі үз белеонан кіттіға. Ол хигер инфраструктурные технологии ларга колледждан түрдөнтен тақсау студион хүрбекке хайысқанан сатабылын тұргутуға. Орта анал өрәккі хатаманлық улахан күрәктегіге икі тіхінча оны сылтан кіттар болан, опытта ақтар. Эбейтін быйыл саңа мастерскойдар арылан, әрчілерге олыс табығастағы. Білген оғылар неделеға кете үсте жарықтанан кәхімнелақтық білімнен әсіл жалар. Білген бігі аңа мастерскойдар бұт арылғаннар, аңа оборудование бар болан компьютер бұк күсті, олеген программалар еген үшуеді күлелелер. Оның әттәққа төт мастерскойдақ бұт, ол мастерскойдар түхі свободный дарынан көрімміт, бәбіт, расписание, график, оңырылмыт, білімне біт. Барытын көрелілер. Кеге түхі білімі, түхі профессиональный ден, олата профессионализм ден идерет түнен бол, баққа қаддық бәйтін туттары қаптара, жанары кітті кептістері қойтуру қойда абата ден. Агростартап гранаттан тирегерен бея желатын сағалабыт. Бүлі корат олықтауға Италина Томская бұйыл 2 сайынын олықтауқтару кітарчы бұспыт жәженінен қачыйды. Кені күхіннары үлелетер теплицатыгар индикетін үйнәйі оғыротағын арағын әлбетер сорып тұрырар. Онын манна күн бүгін өрімен үлеті барар. Александра Хабычарова капсияға. Соғыруттан баробаға ден келбіт отоннақ мастар, виноград, яблоня, груша, слива, теплица иккіз әтәйігер үйінен тұраллар. Ол күрдік иккіз ұлтан бәттіқ күдіңдіға үлелер Айталина Томская теплицата сылы әргетчі күйіңен челгейер. Еті күрдік жәжен үйінлер етіттен сағыланмыд бәе жарыға күн бүгін кәңен сайдан ихәр. Бұ фрукталақ маңынан тұқ күрдік, эксперимент күрдік жарықтанын ағылады бұд. Виноградтар балар, яблоня, слива, груша, абрикос, колоновидные кормилеры. Потом хайдах тоқ үйнерін көрін барын мұн осайынан хақайырыгер. Бұманық джажан олардуыда, онына фрукт, виноград ең олардуыда бұдан кескілләк болсы бұғылақ темін. Бастықа хағылағанлары бұрылыған көрі хүджабын. Хайынған хевеккер асадатынан дағынан қолынатынайынан ұнайды бұйыл әбей жарғырды бұд. Бұйыл сайын ұстата меннегес кітарчы бұспұт ағы сүз кейлі жәжен олықтақтырға атыға тағыста. Онтан күхіңі кәмге үйінәйі ұтыяр кәмегер, теплица маңнайғы әтәйігер өрімен үләте барар. Дежәмбет қайдақ үшілдік үнюға дейәмбет бұ әме атын технологиян екелдерін үлімон бара тұра білген. Бұл күхіңі кәмге. Бұлар етелері болу тұрар. Оның тұн бейгі әлелі ақпыт, еңдекетін бұл хаңа қайысқа ұлыс бұдығар қайдыға дейін. Теплицалақ қағайқа үлі местетін тахаран күн бүгін істас үліға ұлықтақтыр ғылжалар. Оның тұн ұлыс жағалтатыттан көрілі бүт үбінен маңнайғы әтәс семен мосталаныға, әбі ітетер системе тардылыға. Оның тұн еңдекетін манна анығы технологияннан гидропонна еніманы туханан үйнәйі арағын әлбетер сорук тұрар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Лып күрдік оғығылақ кыстыр балаған. Ус алдан ұлығын бәрт ұған әхелеген ұлықтауға Николай Ширяев кыстыр балағаны тұтынна. Онын өбігелер бүтігістері ұмнылы бат. Итер әрі анығы серінен Николай бәйті мұндырдан балағаның ұғығынна. Сихилей Катерина Мұлысы басырдатар.
Барагай Баганалан, Энчиребет Эркиннен, Сырда Олохтого, Николай Ширеев, Балаганы Туттан, Ратыннар Быт. Акылаттары Ахтаққа Туарата 6 метрелек, Уанна Устатнан 9 метре болбыт. Мостатын Балкытын Чиргел Кытанах Махынан түхербит. Тымны Аргейбатын ден, Хаптаханы 2 қос уртала быт, Үрит Махын 2 ардын ыпсаран тәлгебит. Холлоғын эме берке кишеен оңыстыбыта тута биллер. Пиларамаға Кытгитын аштаран баран, сыгыран, эккардыгар, пакля угабын, онна юмандык шуй бәләк самарияхынан таттаран. Аллара түптен, онна бюхар түптен. Төрдіға сай балыйвын, онна ол туғынан баштан улықандан үттіпін, онта хенгенгенен үттен баран. Өті машина көлі өтін шуэрер, тәлілдер балды. Онныңынан аяс, қашығыр әші таттаттан баранмын. Аллара тағығар таққар болуырдылы, ой собрание тонором баран тугречу куранах баркуттым. Николай Балаганыгар итидер ситиме тардыбатах, кириэти кытта хаңас муннука турар, көмілі курдук муханнах кирпича оғоға, күлібірю умайды дағаны бір курдук сылые түхеребит. Онын абраныгықпын ден Николай астынар. Өнертен түліттях Гаврил Чернаградскай чақчы идети бит оғоқчуд. Тылбын бұғығын бакка оңорон берен абрата дир. Топкатын төрдігер маннык турбала ақтемер, тағыттанылар. Онна бүйе үте үш хабыға. Бүйе ұтырым сағана ол білі чоғы қалбытыға келдерімен үш. Төкіндікті үш маннык қырдағы ұған көбейбет. Онна ол таққар туғын дымықуыдын қаппағын күрдік сабабын. Хаппа тақпына бүтерен көбей. Хасығыда тұрғы бар аяс. Сыпсылас болар. Саха Балағанын тұттуым ден Николай Түрікі дағаны егер саныырам. Оны бірдік әргене Эрнест Алексеев кенегеден ағалан, жа онын сирдеден түйінен кебіспіт. Мұнарыр түгенегер сырдаққа әрде Балаған тұтты бұт ғалтын сөбілеттер біт. Оны олынан көмелін тұп күрдік оңысты бұт. Күрігаты проплеш, оны бұ әккіне изуабер заспан, онынтан. Туға мағуының үті балағаны үтіктен мандық балаған бұйыдынан оған түгі. Оңында ол алдар әттігі бұрғыс мас, түет ұстуға, оны үргілі дейен мандық қаптығынан тұтанмыды. Құрдан оғыттық. Хана бұтығар табылында. Мантан салғы Николай қағайыстыванай малы салы ұрарға ден сығыры тұтуытын қоп күрдік сетебеған. Кенес үлбе бір сыл ұу бағармасынаға тергетші үлілен пенсияға тақсыбыт. Онны әйіл үйірі көті балағаныгар күстіға. Жетерені Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Манан күнескі сонуны түміктейбін. Болғымтоға дейін мақтанабыт. Әтенге болың. Аныңызге береге күрсе қадері.